Kad stane Bihać Koga da bi počel prebrojava sve Bihać da rane gi i prebrojuva retke site radosti rani i što go retkite snaštevo radosti što go snaštevo negovite negovite 713 godini postojenje na brišani od prostor, prvi od zapisa gradoti od 1260. godina, kako ponekakov opšt dogovor sekogaž bi počnuval svejedno te isto za sebe, da počne kako 4. novembri 1942. godina do 29. januari 43. Reći si cela Evropa se nogjaše pod crni od krst. Ovde, samo ovde, postoješe jedna slobodna država, Bihaćkata republika i Bihać prestolnina Voneja. Po Užici i Jajce, veli Tito, Bihać zazema po moje mišljenje najznačajno istorijsko mestovo naša ta osloboditelna borba, a Bakarić, Bihaćkata republika je veke jugoslovenske i to ovo bukvalna smislena zborod. To je najgolema ta oslobodena teritorija što je imavme votekotna vojnata, sve do definitivno to čistenje na zemljata. Se spomenuva deka pobrojot na kvadratnite kilometri beše pogolema od nekoj evropski zemlji. Je osloboduva i ja brane jedinicite praktično od site naši naciji. Vo Bihać je formirano antifašističko to veće na narodno osloboduvanje na Jugoslavija i na njegovo to prvo zasedanije bea doneseni rešenija koji predstavuva temeljna nova Jugoslavija. Izmešani su mladite koji ovde se najdu a sobrani od sekade za da možat ne izvoro da je doučatne odamnešnate istorija. Eve sme vo Salatavo koja se održa prvi otavnoj. I ovde, pred jedna karta o tije denovi se sporeduvanje, ke doznajeme kolkava beše toga šta naša partizanska država. Belgija 30.000, Švajcarija 41.000, a Bihaćkata republika 48.000 kvadratnih kilometri. Još ćemo dok nam priča Se o ušte, gradu. dodeka traje prikaznata za grad otke se nogjame na prvoto zasedanije navnoj i vo prestolninata na togašnata republika. A ovoj reljef, vojden pogled i na brza raka kjeni raskaže što predstavuval Bihać i što se slučuvalo vonego. Prvo, odamna Bihać bil slobodna gradska opština, no podatok od nekoj postari knjigi deka bil glaven grad na Hrvatska predseje za neveruvanje odošto za veruvanje. Verojatno status od kralski grad gi vodili istoričarite vo zabluda ili može bi ponekakva greška izjednačen so Bihaći grad kraj Split, vo koji se nogjele dvorcite na Tomislav i na podosnešnite hrvatski kraljevi. Vtorata scena podsetuva na to kako Bihać bil najtvrd bedem na krajina i dek od prvite turski četuvanja po unijeto, do dođanje to na grad od 1592. godina minal poveke od 1,5 vek. I eve, kada što gradot, beležejki gi svojte presvrtnici, veke brze da go prikaže svojot narodno-osloboditelен život i prvata puška, a koga vo raskažuvanje toke dojde vreme, ke gi prikažeme i drvenite kopja so koji ovoj kraja počna poslednata vojna. Konečno, ovo je našiot zbratimen Bihać, koga od nego se krena baruten čat. Ovoj Bihać i negovite žiteli na kojim dojdovme nagosti za kratko vreme za da javim ušte nešto za gradot. Ovoj Bihać na una i okolno to pounje, doživeja takvi vojeni ognovi na koji možeše da se stopli cela Evropa. Za sve to narod otpeje. Vakva je krvava krajina, so krv ruček, so krv i večera. Sekoj džvaka krvavi zalaci, nema belden, den da se odmoriš. Odime pravo i brzo niz grado, tijeve sme na veke poznati od početok. Vo mlado je to kameno doba, nadeden kamen odstanat od ilirsko to pleme Japodi, čija zemlja se prostirala od segašnje od Gorski Kotor do Bihać. Ova je 4. ili 5. vek od starata era. Drevni od majstor kitnesto nacrtal nekoj japonski konjanik, po čiji pregolem šlem, eden tok mu sega, tolku čitan i osporuvan deniken, može bi možel da prepoznaje nekakov gostin od kosmos od što došao tok mu vo krajina.
Koga ova vo polu šege im go rekovme na neko od meštanite ti je odgovorija, ako zeme me predvid koji se carstva i vojski minale niz krajina, ne bi bilo golemo čudo da došlo neko i od drug svet. Nastanite žiteli Ilirite, togaški udri Rim. Konečno Oktavijan, 35. godina od starata era, ke gi pokori Japodite i ovdje ke bide delnicata na golemati imperija što se prostirala od Rajna do Eufrat i od Dunav do Sahara. Od svemoćnoto carstvo danes ovdje može da se najdat malku kamenje, od koji na istoričarite na umetnosta najvažen mu je ovoj soreljef narečen Silvanson Imfi. To je onoj prastar šumski bog vojdna mnogu čovečna igra. Govor preku kamenot, govor preku crteš, ovo je od Valvasar i nego prikažuva Bihać vo poslednite godini na 16. vek. Eve i nadgrobni belezi na hrvatskite feudalci. Među njih se naugje jedan krojač nekoj si luka, što zaginale vo nekoja turska opsada. Ova se odlivki. Originalni te gi čuva zemski od muzeja Sarajevo. A bidejki istorijata pravila svi oci na smrtnji od prav mu se menuvala sudbinata. Grobovite se nogelevo crkvata Sveti Anton. Za vremena Turcite crkvata je pretvorena vo džamija. Za neja naskoro ke kažeme zbor da poveke. Voneja za vremena Avstrija beja pronajdeni stari grobovi. Togaš vo gradu beše izgradena nova crkva. To je ova. Voneja beše preneseno ona što ostanalo od porano. Eve go sega i zajednički od grob malku razgraden. Go posetuvat po nekogaš decata za vremena igranje to i kučinjata do deka skitat. Ponev Eve sme i nije, za da mu pokažem ako ima nekoj što ne zna što se slučuvalo su istorijata i može bi nekoj treba da vidi što stanuva su istorijata. Istorija se ovije geografski šari. Bihać od kraja od na 17. ili početak od na 18. vek. Kartite gi izrabotili avstrijskite špioni. Naniv ne raspoznava me pred malku pokažanata džamija, no Eve sme tok mu predneja. Gledano, arhitektonski, kako i da ne je džamija. Visokite prozorci, zabeležitelni od gotski stil, zboru vade to bila crkvata na Sveti Anton. Na izi je pridodadeno minare i den denešen je džamija narečena Fethija, što znači osvojena. Pod džamijata se nogjad grobišta što podsjetuvat kako Bihać povijek od 150 godini se sprotistavuval na osmanlijskata sila, ako ga padnali 2000 glavi što se našli tuka. 800 deca bile odvedeni vo Carigrad. I dodeka gi prikažuvamo ovije nišani, može bi se nogljeme kaj vistinski od moment da spomeneme nešto što postojano ni doajaše naum dodeka bevme vo Bihać. Imeno, kolikav apsurd, kolku krv je dadena bez smisla vo ovije nacionalni verski kavgi i krvavi tepački koji popravo na ovoj kraj vo 41. i 42. godina mu donese smrtna žetva. Eve kako igrata na slučaj odgovodila čovek od ovde. Vo 1592. godina Turcite na Bihać gi vodel Hasan Paša Predojević. Vo 1942. godina pokraj drugite partizanite na utvrdenite ustaši vo Bihać gi vodeše zamenikot na komandantot na vtorata krajiška Đurin Predojević. Partizan, potomok na poturčeni od Hasan, 350 godini poducna, pak jedan Predojević dojde pod Bihać.
A sav taj kamen, A celiot ovoj kamen, od onoj vek vo koj ušteja poditego vrežale spomenot za sebe, celiot onoj kamen od Rim, kamen od za kućite, vodeničarski od kamen, kamen od za nišanit krst nad glavata, siot je ovdešen. Bihacit, od nego se napraveni i mnogu drugi poznati grad Bikaj nasivo svetot i od nego se kako ukrasna grad od ovije skulpturi po Bihać i bliski od Ostrošec, soko jedan kraj, koji toliko dolgo služal samo za vojni i robiji, već naš počnuva da stanuva galerija pod otvoreno nebo. kraj grada je kamen. Pokraj gradot se naoja kamenolomot. Koga pristignavme, rabotnicite su svojate isprobana tehnika god deluva ovoj ogromen grumec što trebaše da se isprati na dalečen pat. Nekoliko dana podocne isti od kamen go vidovme vo Belgrad pred muzejot na sovremenata umetnost. Vo nego be vrežuvani konturite, za da može i ova zrno Bihacit utre vo nekoj park ili na nekoj ploštat da bide pozdrav od Bihać. A nije, eve sme pak po Bihać. Se šetame okolo so kamerate i ona što go zabeležuvame so našite oči pak ni zboruva kade ovde na čeko rastojanije se nižad godiniti i teče istorijata. Veke zboruvavme za grobot što podsetuva na vremeto od hrvatsko-to dvorjanstvo. Poto a vednaš doađa turbeto, belek od otomansko-to vreme. Poto akulata, za neja posebno ke zboruvame, od docnoto Hrvatsko ili od početok od na tursko-to vreme od Avstrija do 1959. godina zatvor, a od 1941. i 1942. godina strašno umiralište. Na kraju od krugot nekogašnata katolička crkva sega trošen ostatok koji barem so jedan del prežive al 50 bombardiranja, koliko što beja istureni nad gradotvo poslednata vojna. Se razbire i ovde se rabotešene izgradbata, urnatinite beja zazdraveni. I eveja novata sosema nova crkva. Dodeka snimavme se ušte ne beše ni osvetena. Od kaj crkvata su malo odviženja na kamerata nastrana, moževme da go pokažeme drvoredot i senkite. Drvoredot je podignat za vremena Avstro-Ungarija. Nijevo našava istorija popatno ke spomeneme deka po ova šetalište bilo mnogo nepoželjno da se šeta, a ti mesnite domorodci, kako što gi vikaše Vijena žitelite na ovoj kraji. No vreme to si odminuva. Nekoj rabotnici predojdeni ovde, vojnicite povratnici, reči si sosema istog i zastrašuvati, baronite i grofovite i ođite i meanđijite, so nekakvi vesti za Marks, sindikatite rabotničkata klasa, velejki deka jugoslovenskata monarhija kja zameni avstrijskata, no so nova vlast na goltarite krajišnici. Nema da stigne ona što go očekuva tije. A u 1920. godina Ivo Bihać beše formirana mesnata organizacija na socijalističkata rabotnička partija na Jugoslavija. Eveja i Bihaćkate gimnazija. Voneja su plentuval Oskar Davićo, koji u 1931. godina su rabotnik od Vjekoslav Čubelić ovde formira partijski keliji. Ako ga veke gi spomenuvame pisatelite, ova gimnazija znači zrno od života tu što najden poznat pisatelj. Voneja, kako što podosne so knjiga potvrduva svojite magareški godini giminali Branko Čopić.
i Evea 41. Ovije se kopjata so koji podgrmeć go počna svojto presudno vostanije. So kopja, no i so ona nešto neizmerno, a detski jednostavno, koje od sekugažgi kraselo ti je glasoviti i mustakjesti krajišnici, koji go nasleduvali i go prodolžuvale svoj čuden spoj na volčija krv i duša na gulap. Od oruženi od snope vedno kopje i vesti za nego. Vo 1875. godina vo bosansko-hercegovskoj tovostanije go nosel Glišo Novaković. Vo 1941. go ponesol negovi od vnuk Nikola Stojsavljević. A koga ki nija pokažat puškata što sega se čuva vo muzeo, ti koga ki ni kažat Cezaneja, odjednaš toliko jednostavno ni se otkriva celata neprekinatost na slobodarstvo to i ne manje to drugi izbor, osim so puška da se začuva glavata i pokrivot. Puškata je napravil Luka Ćulibrk i Soneja Blegol vo buntot v 1858. godina. Svetlo to oružje go nasledil negovi od sin Stojan i junački se posluži Soneja vo Bostanijeto v 1875. godina. Potom puška to ostanala kako amanet na potomcite, a vo 41. godina ja ponese Gojko Kovačević. Potom neko je vreme puškata se nogjaše vo oružuvanje to na Zadninskata straža, a vo 1942. godina se najde vo racete što odbornik od Milan Zoričić, pravnuk nonoj Luka što je iskova v 1858. godina i Soneja supati po zlatnata sloboda. Taka ovoj krajiški narod vo 1941. na svoj golem pad trgna so kremenarki so kopija, a ne beše pominata ni 42. koga ovde se rodi republika, ona partizanska, bihačkata. No uštedna pobeda, togaž beše prisutna ovde, može bi po goleme i od vojničkata. Toa beše čovekovata pobeda nad zverolikite. Tamo kada što dželatsko to ludilo ostavi najdlaboka rana, se začna najdlaboko to jedinstvo. Zova sekira postoji arhivska beleška. Sova sekira ustašitegi vršeja koležotne nevinite. Na mesto to na koležotneja je najde Rade Kaluđerović vo 47. godine za vremena čuvanja to na dobitokot. Vo grupata što beše pogubena se nogja i majkamu i sestramu na Rade, koji teško raniti, poglaviti i vratoviti uspjeli da se spasati segaja prepozna sekirata. A dodeka nego pokažuva ovoj kraj Grevica na 2 km od poslednite bihački kući, pole su znamenit kamen kraj pod Patot, pod koji od juni do oktobri be ubijeni 12.000 luge. Dodeka nego pokažuva i dodeka ni kažuva za koležot ni se javi nerešitelnost. Da go premolčime ili da go povtorime sve to ona za zlostorstvo, to zakundacite, čekanite, sinđirite, sekirite, zočite i zvadeni so koji naludničavite si igra kako so pilinja. Taka na smrtno to pole, taka i pred bihačkata kula, vo koja luge to umirajki doživuva raboti što luge to do togaš ne možele ni da si gi zamislat. Pa namesto da zboruvame i natamu zamorničavite raboti, da mu odstapime mesto na onoj najubavi od zbor za najgnasno to izgovoren tok mu ovde od Ivan Goran Kovačić. I dosegnu nježno lice, kosu, pušku, bombu vitarice. Zajecao sam. Još i sada plaćam. Jedino grlo, jer očiju nema. Jedino srce, jer su suze mačom krvničkim tekle zadnji put. Nemam zjenice da vas vidim i nemam moći. Ah, htio bih tugo s vama u boj poći. Ko ste? Odakle? Ne znam, ali se grije na vašem svjetlu. Pjevajte, jer čutim da sad tek živim, makar možda mrijem. Svetu slobodu i osvetu sludi. Pjevajte, vaša mi pjesma vraća svjetlo oka. Ko narod silna
sunce visok. Prepoznali ste... Ги препознавте стиховите, тоа беа стихови од Јама од Иван Горан Ковачич. Чекор потемо од кулата на смртта, една плоча кажува дека поетот токму овде ја создал својата поема. Тоа е веќе Републиката јавно и овде. За тоа време ќе зборуваме со зачуваните фотографии. Горан во Бихач го гледаме со другарот Исмет Муезиновиќ, Ѓуро Пилјак и Стефан Митровиќ. Тоа е државата. Во неа постои партизански театар. А во групата артисти што од Бихач се подготвуваат за гостување во Цазин, Кладуша и Слун се наоѓа и Велко Африч, другар на Горан, кој по смртта на поетот ќе го зачува единствениот примерок на Јама, од која пред малку ни прикажа еден дел. Во Републиката со краток живот и со долг досег се гледа како борците наоѓале време во одморите да потрчаат и по топката. Во гледалиштето можете да препознаете уште еден другар од тие денови, тоа е Иво Лола Рибар. Снимателот уште еднаш го сретна Лола во Бихач, меѓу Ској и УСАО и час за спомени долго сеќавање. Делегатите се одсекаде. Бихач станува историја, првиот Авној, првиот конгрес на УСАОС. Овде се Врховниот штаб и Централниот комитет на партијата и Ској, првиот градски народно-освободителен одбор, вишиот партиски курс, офицерската школа, а почетокот на универзитетот и првите партизански факултети ке ги прекина офанзивата. Бихач врие, крајина клокоти. За тоа време Тито пишува. Никој што живееше и се бореше во тие судбоносни денови во тој крај на Југославија не може да ги заборави херојските напори и безграничните жртви што ги поднесуваше народот на крајина. Во краишките зафрлени места стигнаа Републиката јавној. Еве ги насекаде, а до нас денес ги среќаваме и во стиховите на Давичо. И калта се поави кога во есента паднаа сивите лисја на прастарото бишче, но ноќеска без жицика сабата нестенка во сонот, будна е, качи пароли над зидовите, фес, каскет, шубара. Како никогаш, како никогаш никаде да немало усташки џандари. Во салата под знамињата току-што пристигнати од борбата. Тито, во присуство на 71 делегат, на еднодневно отсуство од судирот, го отвора првото заседание на Авној. Така беа Бихач и Републиката, на која одговорницата Назор и наздрави. Нашата иднина и нашата среќа овдека се раѓаат. Бихач, Бидин и Лулка. И сето тоа сега историја. Мнозина од споменатите веќе ги нема. Историја, но продолжена и присутна. Од се што беше, на децата сега им остана училиштето и играта. Малите жители на Бихач денеска си играат со припитомениот тенк. И најубаво е, од се најубаво, така да остане. Да не се менува. Овде, каде што од секогаш се превртувало и се менувало, нека остане вака. Нека биде како уна која единствено овде не се менувала, само течела, доаѓала и одела се едно од каде извира, секогаш стигнувала да го краси Бихач. Тече уна. И Бихач оди некаде. Знае каде. А за добар пат пак, краишките девојки, како за време на офанзивите, за да не се плеткаат патиштата на војската, ќе ги расплетуваат своите коси. Нека му е прав и добар патот и на градот. Republikum
Oj, synovi,